Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Meuseu tanyoe, Abiya, lôn keuneuk teumanyong, meunyoe tanyoe tuwoe tapuasa bak uroe Asyura, bak uroe Tasu'a, lalu talanjutkan puasa pada uroe Asyura, siuroe sagai, kiban nyan, Abiya? Sedangkan Rasulullah neuyue puasa dua uroe, yaitu hari Tasu'a dan hari Asyura. Karena awak Yahudi pih dipuasa bak uroe Asyura. Kiban teuma meunyoe tanyoe tapuasa uroe Asyura tok, sedangkan uroe laén hana tapuasa? Aku tapeugah mandum nyoe. Nyoe ka khamsa asyara. Ka 15. Geuyue puasa uroe Asyura. Asyura nyan awak Yahudi ban sigom donya uroe Asyura sabe puasa awaknyan. Nanggroe Israel, hari Asyura itu gencatan senjata. Hai muprang, hai. Uroe mensyukuri nikmat. Karena nek jih jameun selamat daripada pengajaran Firaun, pembunuhan Firaun beserta bala tentara uroe Asyura. Man meunyoe siuroe sagai geupeugah hi awak Yahudi. Bak ibadat teungku hanjeuet hi Yahudi. Bak ibadat hanjeuet hi Yahudi. Meunyoe bak meukat brat lom jih. Tanyoe ureueng Islam hi beuhi droe teuh. Hanjeuet hi gob. Hana göt. Meunyoe tapuasa uroe Asyura mantong bagi makruh. Meunyoe taiktikeuet, meunyoe tanyoe teuingat teuh, tapuasa uroe Asyura tok, tapeusaban droe ngon awak jih. Tapi meunyoe hana teuingat teuh, hana peue-peue. Nyang brat hana peue-peue, si awak tan puasa. Nyang keu brat hana peue-peue ju. Tasu'a dan Asyura hana. Nah, sapeue-sapeue ju hana. Ha, teuma keu, artinya geuyue iringi puasa 2 hari. Tapuasa Asyura. Uroe Tasu'a hana tapuasa, uroe 9 hana. Uroe Asyura tapuasa. Nyan geuyue ikuti ngon uroe ke-11. Ha, uroe Ihda Asyara. Nyang han geubi terasingkan puasa khusus hari Asyura. Makruh. Rot sama ngon Yahudi. Meunyoe ureueng paham dengan apa yang dilakukan oleh Yahudi. Teuma meunyoe ureueng hana teuingat geuh. Nyan gobnyan meu Yahudi hana geuturi. Ha, beugöt, gobnyan pirak saban awaknyan. Kadang. Ha, nyan ka geuhom, ha. Ha, nyoe keu bèk na nyang hana tapuasa.